Cov lus no tshaj tawm tag nrho rau kuv yim xeem neeg thoob plaws lub qab ntuj no, los yog kuv ib tsoom kwv tij Hmoob Yaj nyob rau txhua lub teb chaws, tsis hais Thaib teb, Nplog teb, Amelikas teb, txhua teb chaws. Ntawm no kuv yog Txooj Vam Yaj nyob rau sab Lav Xaus, Nplog teb, Meem Kham Kawj, xeev Nplas Kham Xais. Hnub no kuv yuav muab cov ntsiab lus los tham qhia rau ib tsoom phooj ywg nyob hauv lub ntiaj teb no txhua txhua xeem neeg thiab tsis hais xeem Hmoob dab tsi. Ua ntej kuv yuav hais no kuv tsis tau yuav hais tag tias tsev Hmoob Vaj zam txim pub kuv, kuv yuav tsis hais txhua txhua tus Hmoob Vaj, kuv yuav hais tus thiaj li ua tsis haum xeeb rau kuv, tus thiaj li ua tsis ncaj ncees rau kuv, los yog kuv yuav hais txij li tus thiaj li nws saib tsis taus kuv xwb na. Tsev Hmoob Vaj txhua txhua tus nyob rau qhov twg los thov nej zam txim, nej txhob muaj lub siab chim rau kuv thiab. Kuv hais txij tus nrog kuv ntswj dua koj los dua xaws. Ua ntej no, thaum lub vas thib 6 lub 9 hli ntuj xyoo 2020, kuv tij laug Vam Xyooj nws tau tag sim neej lawm, tiam sis tshuav nws pab nyuam ntsuag nyob rau pem Naj Yab, Moos Vias Thoos, zos Xov Nas, tau mus coj lawv ib tug ntxhais nyob rau tom lub zos Kaub Qham, Naj Yab, Moos Vias Thoos, yog tus Khab Tshuas Ntxaij tus ntxhais. Tiam sis yeej vim qhov kawj cov npa has tub tauj no yog lub zos Kaub Qham, Naj Yab, Moos Vias Thoos no muaj ob tug Khab Vaj, ib tug Khab Tshuas Dawb, ib tug Khab Tshuas Ntxaij. Tiam sis kuv tus tub ntsuag no mus coj rau tus Khab Tshuas Ntxaij tus ntxhais los lawm, ces tus Khab Tshuas Dawb los yeej muaj ntxhais tib si na, ob tug Khab Vaj muaj ntxhais tag nrho. Hnub no peb cov niam cov txiv, kuv nyob rau sab Lav Xaus, lawv tus tub yuav nyaj kuv tsis qhia peb paub, tau pov coj los xwb. Cov coj hnub tsaws kos yog Vam Txiab, cov coj tom Xov Nas. Lawv thiaj hais rau Tswv Kaim Yaj thiab Vam Neeb Yaj tom Kaub Qham hais tias hnub no peb tus tub coj tau ib tug ntxhais tom zos Kaub Qham lawm, tom nej lawm, nej pab hi xov na. Niam tais yawm txiv yog Khab Vaj no ces lawv hais li ntawd xwb ces lawv thiaj tso ob tug hi xov, mus hi xov yuam kev rau tus Khab Tshuas Dawb lub tsev. Mus txog lawv nug tias puas caiv los tsis caiv. Tus Khab Tshuas Dawb hais tias tsis caiv, lawv thiaj tau mus hauv tsev mus tsab luam yeeb tag, lawv tsis tau pe hais tias lawv coj tau lawv tus ntxhais. Lawv mus xauj xauj hauv lub txaj tus ntxhais tseem nyob, ces lawv tias lawv tus ntxhais tseem nyob, ua yuam kev lawm lauj, thiaj rov qab los, mas los hi xov tus Khab Tshuas Ntxaij lub tsev no. Lam caj rau qhov no, kuv tau nce sab Lav Xaus no mus txog rau pem Naj Yab, Moos Vias Thoos ua ob tug me nyuam plig, mus txog rau pem Vam Neeb Vaj Kaub Qham, yog tus coj tog tod, tau muab lus hais tias peb tau mus yuam kev lawv lawm kom mus nrog lawv sib tham. Peb tias tau los peb tuaj, peb yeej paub kawg, kom zam txim pub peb ua plig peb tuaj. Ib pliag Vam Neeb Vaj rov qab hu los hais tias ua li ntawd, ua li ne, lawv cov neeg tsis nyob tas lawm, tos kom lawv cov neeg los tsev tso yog mam ceeb peb paub peb mam mus. Peb tias ua li los tau, peb tsis paub koj cov neeg los hnub twg koj ceeb peb paub. Lam caj thaum lawv cov neeg los txhij, tau tso txiv Tooj Sua Yaj thiab Lauj Yaj nkawd mus nrog sib tham. Peb tau mus kho lawv 5 xees kij thiab lav tag tuam cuab hais tias hnub no peb yog neej yog tsav, peb tsis yog cuam muaj ceeb tob saib tsis taus lawv, ceeb vim ib leeg nyob ib qho. Muaj ob tug Khab Vaj muaj ntxhais tag nrho nyob lub zos Kaub Qham tag nrho thiab, peb thiaj tau mus lawj mus loos lawm. Peb tuaj yeem lav tuam tag peb ib tuam cuab Hmoob Yaj, tsis hais qab teb qaum teb na, hu tus Hmoob Yaj tib thaum tshoob xwb peb lav tag nrho, tsis pub kom txhaum, thiab peb tuaj mus pw lub txim 5 xees kij. Lawv tau los teb peb hais tias 5 xees no yog 5 xees dollar puas 5 xees npaj kom peb hais qab rau lawv. Peb teb tias 5 xees kij xwb, thiab lub txim no puas yog lub txim pw 5 xees dollar thiab 5 xees npaj? Neeg tuag lwj tsu peb twb tsis tau hais txog 5 xees dollar. Kwv tij phooj ywg na, los yog kuv tsoom kwv tij na, ces lawv tsis kam thiab ces peb mus thov kho kiag 1 lab kij. Cas pees lawm 1 lab kij vim lawv tus ntxhais peb tsis tau kua tsis tau tej toob li ntag, mus yuam kev xwb. Phim dab qhuas los peb tsis tau phov vaj caum vwm thiab, peb khu tias puas caiv lawv tias tsis caiv thiab, peb thiaj mus rau qhov lawj qhov loos xwb, qhov no zam txim pub 1 lab kij. 1 lab kij los lawv tsis meem lub xeeb thiab. Ces peb thov pw kiag 1 lab rau na, 1 lab 6 xees kij, ces lawv tsis yuav thiab na. Lawv foob kiag peb rau nrad laus neeg, foob rau nrad los peb kuj mus hais 1 lab 6 qhov qub xwb, peb tsis them lawm, vim lub txim no tsuas pom txij ntawd. Rau kiag tus no, hnub vas thib 12 lub 10 hli ntuj 2020 no, lawv muab peb foob kiag rau saum Nuj Kaij Kiaj Khoom Npab Kaum Kham na. Ces cov kwv tij pem thiaj hu rau kuv, kuv tau nce mus. mus txog cas pes lawv tias kuv yog niam yog txiv hauv tsev seb kuv hais li cas, tij laug tuag rau kuv, kuv thiaj tau mus. Mus txog lawv daim ntaub ntawv, lawv hais tias kom thov 300 pes li hib qhov pab peb nim no 9 lab kij, vim peb mus saib tsis taus lawv lawm. Ces kuv tau hais tias saib tsis taus qhov ib, kuv tsis tau kwv tus neeg tuag pais pam tim nej lub tsev, kuv tsis pom txim. Qhov ob, tsis yog nej ua neeb xya xob txhiaj nphau ntees tsa txhiaj meej es kuv tuaj mus pham. Qhov no kuv pom kuv txim kawg. Tiam sis vim tias peb ua neeb ua tsav nyob, nej lub zos yeej muaj ob tug khab vaj ib yam, muaj ntxhais ob tug muaj ntxhais tag nrho thiab, thiaj tuaj mus lawj mus loos li no los 1 lab 6 pw. Ces lawv cov laus neeg los mus txiav kom peb them 2 lab, peb tias 2 lab peb tsis them. Tos Hmoob Vaj hais tias 3 lab ces rub tau teev tsis hle. Peb tias lub txim 3 lab peb tsis pw tsis laib. Ces muaj ib tug qhab naj kaib kiaj ntawd yog Nplog yom, tiam sis tus Nplog ntawd mas kuv tsis nco qab lub npe lawm, nyob lawv sau rau hauv daim ntaub ntawv no thiab. Ces tus Nplog hais tias yog muab hais raws tsis paub Hmoob xwb, hais raws li Nplog mas txhaum dab txhaum qhua yeej tsis txhaum thiab twb khu tag li ntawd, tus qaib los tus npua xwb yeej tag, ho tus ntxhais los twb tsis tau kua li, tsuas yog mas hais yuam kev li ntawd xwb. Nyob ib ob xeem kij xwb yuav tsum tag, Nplog mas li ntawd xwb tsis paub peb Hmoob. Tus huam nab Nplog los hais li ntawd, ces tog Hmoob Vaj lawv kuj tsis yuav thiab na. Ces hnub no uas rooj plaub lawv twb muab xam nce xam nyob tib tha khoom mus yees thaum, tiam sis tus txhaum nws tsis yog kuv tus tub mus deev lawv tus ntxhais os, lawv ho foob kuv tus tub lwm nce xam thiab foob kuv nce xam, kuv lub npe yog nce xam na. Daim ntawv lawv xa nce xam yog daim no na, daim npai nam xooj. Kom nej tau saib hais tias ua tsev Hmoob no nws tsis muaj kev khwv noj khwv haus na, a xij tag qhov no lawm. Kom nej tau paub tias daim npai nam xooj hauv phauj yog daim no, kom nej tau pom. Ho daim ntawv hais tias lawv yuav thov 9 lab kij, es qhov his xov loos no yog qhov no. Niam tais yawm txiv, Khab Vaj. Tus ntxhais hu ua Ntaub Vaj. Yog tus ntxhais ntawd yog tus Ntaub Vaj no, yog peb tus phauj mus xya kiag, yog tsis txawj xya, xya tau dab tuag tsis muaj neeg yuav, phauj thiab yawg laus nkawd txhob ua siab deb na, tshau xov tuaj rau kuv na. Kuv coj peb cov tub mus yuav kom txhob muaj ib tug ntxhais seem, vim yog peb tus phauj xya tau dab tuag, tsam teb chaws yuav thuam lawv thuam peb thiab. Es hnub no lawv coj tus ntxhais Ntaub Vaj no tuaj nce xam na, nce xam yus yuav 9 lab kij no kuv tus tub tsis tau tsoob ib qho, kuv tus tub tsis tau tham tsis tau kua txog, tsuas yog mus yuav lwm tus na. Es niam txiv huv yam muaj ntxhais ib yam, ces thiaj hi xov yuam kev xwb na. Es xam maj tias txoj tus ntxhais tuaj txog ntua saum xam na, tias neej tsa phooj ywg na, es yog coj tuaj thab muag los, los yog vim li cas tiag kuv tsis nkag siab thiab. Qhov no tsis yog ntxo tsev Hmoob Vaj ntawd na. Nyaj Hmoob Vaj lwj liam nyaj yuav tsis yog txhua txhua tus thiab, nyaj qhov meej ntshe yog tsev ntawd ntag. Thiab yog tus coj ntawd yog tus coj lag ntse dig muag. Tus coj ntawd lawv muab tus coj uas cov neeg tuag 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 seem los ua coj xwb tsis paub kev cai Hmoob. Tiam sis tam sim no yeej paub tias lawv tsev ntawd ob tug coj ib tug tsis pom zoo kom txhob ua nyuaj, ib tug kom ua nyuaj. Yeej tsis yog yuav hais Hmoob Vaj yeej tsis phem tag thiab na. Mas tus ntawd mas yog tus tsis muaj kev khwv noj khwv haus dab tsi. Es nws tos nraim tej qhov no seb puas tau noj, tiam sis yog 1 lab 6 lawv txais nkaus ces tej peb poob na, poob kom tau ntau tsav tswm thwj toob kuv maim tsis thwj los kav liam, sis lawv hais tias lawv muab kuv maim lab npub vaib nyob rau hauv kuv maim hais tias peb naj laj maj tej toob theem xiv vib. Ces kuv tau hais tias tej toob theem xiv vib, peb thov thuav kuv maim thaj pheeb los thaj nyas, los yog hiv qhov pab phe ni no puas muaj ib qho mus nav nuam theem qhov tias li no xwb yog 9 lab kij. Yog muaj thov thau los kuv saib, 10 lab kuv pw kiag. Lawv thau tsis laib os, lawv thau tsis laib. Ces kuv tias yog dev xwb. Cov Hmoob dev npua cai tiam sis twb siv mus tsis ncaj li dev thiab npua txoj thiab na, dhau tom ub thiab. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg 18 xeem neeg nyob rau lub qab ntuj nej nrog hnov kuv qhov live, hnov kuv qhov clip video no, qhia sawv daws hais tias ua li puas muaj ib txoj cai tias hi xov yuam kev kho 9 lab kij na. Lawv yog muaj ob lub npe hu ua Khab Vaj, ib tug Khab Tshuas Dawb, tus Khab Tshuas Txaij nyob tag nrho lub zos Kauv Qhas. Ob tug Khab muaj ntxhais tag nrho thiab, thiaj tau lawj loos. Qhov txhaum kuv hab phib, kuv mus pib 1 lab 6, 1 lab 6 xeem kij yog qhov kuv pom kuv kev txhaum. Tiam sis peb Hmoob kev cai khwv li 5 kis xwb twb tag na, 5 xeem kij xwb yog tag nyog na, yog cov neeg muaj kev khwv noj khwv haus, cov neeg nws tsis a xais thiab noj 5 xeem kij lawv yuav lawm. Tiam sis kuv twb ntshai tej tsuj tsuas tias tsam lawv tsis muaj kev khwv noj khwv haus, tsis muaj a xij qhov twg, es lauj kaub tais diav qhuav qhawv tsam tsis koob chaw koob hmo, kuv thiaj kaw 1 lab 6 kom kav lawv hnub puav no. Lawv twb tsis yuav qas yuav 9 lab thiab no na. Puas tuaj qhov kuv? Thaum ntej kuv mus kho 5 xeem, lawv tias 5 xeem dollar yog 5 xeem npaj. Puas tuaj qhov kuv? Lo lus no na, saud muaj ntuj hauv muaj av tias lawv yeej hais Hmoob, kuv thiaj hais, kuv tsis yog ntxeev ntxo, kuv tsis yog dag. Muab tham rau ib tsoom kwv tij, cov qhua sab nraud yeej hnov txhij hnov txhua lawm, tiam sis kuv cov kwv tij nyob rau txhua lub xeev, hauv Nplog teb los yog Meskas teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, yog hais tias 1 lab 6 no tseem tsis tau tag, nej hu xov tooj rau kuv, kuv rov qab mus kho ntxiv. Kuv tus xov tooj yog 020 5572 9618. Kuv tus Facebook yog Pheej Hmoo Yaj. Yog hais tias lub txim hi xov yuam kev nyob ib lub zos, ib lub npe muaj ntxhais ib yam, hi xov yuam kev kho 1 lab 6 tag lawm, nej sau ntawv rau sab hauv no rau kuv tau kawg. Ho yog tsis tau tag, ib tsoom kwv tij Hmoob Yaj nyob rau txhua lub xeev txhua lub teb chaws, sau ntawv rau kuv, kuv rov mus kho ntxiv. Kuv tsis nkhaus li ntag. Tiam sis raws li kuv muab los tshawb tag ib phau kov maim nyob rau ntawm kuv no, kuv kuj ua nais npab tag tawm los thiab, kov maim a nyas, kov maim pheej los tswv kuj tseb rau kuv tag, kov maim phab tseb rau kuv tag. Tshawb tag nrho cov kov maim nom tswv Nplog muab rau kuv no, tsis muaj ib qho, ib maj tas los yog tau lab pub vaib rau hauv phau kov maim hais tias muaj li no no na, mas kuv kuj tsis nkag siab thiab, kuv kuj paub tsis tau tag thiab. Mas tsis yog rhuav los tsev Hmoob Vaj qias qias neeg os, nqa tub nqa ntxhais coj mus yuav 9 lab kij 10 lab kij rau saum xam na. Yog hnub no kuv tus tub nce txaj nrog lawv tus ntxhais pw, yog kawg, kuv tsis kho, lawv coj nce xam yog tus tub tus ntxhais tsis tau kua na, yuav lwm tus hi xov yuam kev, coj rau tus ntxhais tub nce xam tias yuav kom kho 9 lab kij. Yog kawm qhov twg los, ib tsoom phooj ywg thiab tsoom kwv tsoom tij, tus ntxhais peb tsis tau kua ntxog, peb twb mus khuj niam khuj txiv tias puas caiv los tsis caiv, lawv tias tsis caiv, tau loo hi xov yuam kev. Kuj tsis yog hais tias txhob txwm cuam mus ceeb tob lawv saib dej ntxuav saib dej plhuv, vim tom peb zos no niam txiv tsis nyob tag los thiaj kom cov kwv tij tom Kaus Kham, Tswv Kaim Yaj thiab Vam Neeb Yaj lawv pab hi xov los lawv tsuas nug li ntawd ces thiaj mus yuam kev xwb. Mas kuv thiaj hais tias yog li no xwb cas lawv ho muaj kam foob peb khwb ntxhav, ho foob tus tub Lwm no khwb ntxhav, foob kuv tus Txooj Vam Yaj no khwb ntxhav. Yog kuv tus tub no mus roob lawv tus ntxhais tsis yuav kuv them, pij npam qhav khuj khwm tham xam laus, lawv tus ntxhais nyob qhov twg, maj tas dab tsi, lawv tham pheej phom qhov pheej phom hnub no lub txim 100 percent kuv pw kiag. Tiam sis lawv tus ntxhais thiab kuv tus tub tsis tau nkauj nraug, tsuas yog kom cov niam cov txiv hi xov yuam kev xwb ces foob wb txiv tub khwb ntxhav no yog tsob Hmoob no kawm kov maim, sau ntawv rov qab los sau ntawv mus los sau ntawv nce toj sau ntawv nqis hav na. Es cov ntawv na, lawv cov ntawv nyob, ib tsoom phooj ywg, ntawv cov ntawv xaj nawm lawv yuav 9 lab kij na. Kuv nej saib na, kuv muaj ntawv pov thawj tib si, tsis yog kuv lam dag tias cov Hmoob no yog ntshaw nyiaj, ntshaw nyiaj thiab tsis ntshaw los kawg tsis tuaj thov nyiaj ces yuav kho 9 lab kij xwb txhaum ub npaum no. Niam tais yawm txiv yog Khab, Khab Vaj lub npe no. Tus ntxhais yog Ntaub Vaj, yog tus ntshaw txiv tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj no. Es lus twb deev nws tsis tau thab nws na, es cia thov 9 lab kij, niam txiv nce xam cia nce xam, tuaj nyob saum xam zaum ces vos tais nyiaj 9 lab kij. Es txiv ntiaj teb no muaj coob lawm, yog nws ho yuav yuav tiag los kuj thov peb cov tub yaj coob coob mas coj tus yuav kom nws txhob laj. Txoj kov maim na, lawv daim ntawv Nam Tooj, saum xam Nyuj Tib Thaj yog daim no. Tiam sis xyov lub xam peb puas yuav kho tag cov plaub no na, yog 9 lab kij lawm. Tiam sis peb mus kho tom lawv zos mas cov huam nab qab kiab no lawv cov kwv tij xwb, ces kuv mloog lawv cov lus lawv txiav plaub tsis ncaj li, lawv yeej txiav tsis ncaj li os. Kuv thiaj nyom, lawv yeej los txiav plaub lawv tsuas tias kom peb cia kho 2 lab kij, Peb tias ob lab kij yog nkeeb khais thaum lawv phem phem hais tias kas phiv phaj txhaum txheej yog mus li cas li cas, a thib npai yam cov ceeb. Es cov huam nab phauj cia hais tsis tau thiab cov huam nab kab kiaj cia hais tsis tau li cas, lawv cia tias peb twb hais ib lab rau ho, lawv yuav cuaj lab ces kom muab txo ob lab. Tsis nkag siab yog li os. Yog nej cov qab nab kab kiaj thiab saum npab no yog li Nplog caus dias tus phauj haj los le xes phe ham xauj kev qhaj xwb ces peb yuav no xwb tau lawm. Ib tsoom phooj ywg, cov qab nab kab kiaj, lub thwj yog lub no, kuv copy nqa los tib si. Tsis tau pom ib rooj plaub yuav txawv rau no na. Ces kuv muab tso rau nej sawv daws tau paub, kom kuv ib tsoom kwv tij nej nyob rau txhua lub xeev uas qhov tseem ceeb ib tug yog txiv daus yaj los yog txiv ziab yaj, neb pem Xas Vas, neb txoj qab tuaj lug kuv rooj plaub thiab os. Thiab kuv cov kwv txiv nyiaj neeb thiab kwv nyiaj xwm nyob rau sab ntej tim ub, nej tiv tas rooj plaub no na, lawv foob kuv khwb ntxham lawm os. Ces lawv sau kiag kuv lub npe thiab lwm lub npe no xooj rau hauv xas lawm na. Nej mloog seb rooj plaub yuav mus li cas. Txawm kuv pluag pes tsawg los tej zaum kuv yuav ruaj tshauv nrog lawv ua plaub. Ho ntawm kuv tus kheej ces nqa rawv txhib ntawg thiab qaab nyoos nrog nraim ntag, yuav ua txog twg los ua ntag. Txhib ntawg thiab qaab nyoos puas pluag qhov twg ces mam yuav qhov ntawd thiab xwb ntag, yeej tsis yooj yim kiag ntag. Hnub no yog saib kuv tsev neeg no qaij doo lawm. Ces muab tshaj rau ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab 18 xeem neeg thov nej pab muab peb cov lus no luj seb ua li tsev neeg no ncaj los nkhaus, muaj los pluag. Kuv tsev Hmoob Yaj no kuv tsis tau ua plaub noj li ces no. Tiam sis tej zaum Hmoob Vaj phem yuav phem tsis tag, yuav yog tsob nqhis nqaij thiab nqhis ntshaw nyiaj no xwb. Lawv tsev no tib tau tshoob tiam sis tam sim lawv kem kiag, ib co tias kom txhob hais, ib co tias kom hais, ces ib co tsis kam tuaj na. Qhov no kuv yeej paub tau tias ib co tsis pluag, ib co pluag, ces cov tsis pluag thiab ces lawv hais nyaj nrab. Ces thiaj muab laij xub rau qhov no kom nej ib tsoom phooj ywg nyob rau lub qab ntuj nrog kuv paub nrog kuv hnov kuv cov lus no hais mus txog qhov kawg kiag seb lub xam thiab thawj tsab kuv maim hais tias laj pub vaib rau hauv txom pos los phau tawv kuv a nyas puas yog a nyas tham pheej hais tias yog niam txiv hu ib yam, muaj ntxhais ib yam mus fi xov loos es poob no 9 lab 10 lab los kuv them kiag nrov nphooj rau ntawd kom kuv nqa tau ib tsab ntawv los kawm kiag hais tias yog kuv kawm tsis tau txog qhov no. Es ho tej toob theem xi vib es muaj tag nrho ib co tauj neeg rau kuv lav, yog lav nkeeb qhais twg. Ces kuv thiaj muab coj los tham no xaus no ib tsoom phooj ywg sawv daws muaj lus tsaug. Txawm hais tau sib tau hnyav los tsuas yog hais rau tus kuv thiab nws muaj kev, li Nplog hais cev txaij npaj cai xwb, mob siab ntsis plaws xwb, kuv yuav tsis hais rau txhua leej txhua tus thiab.